Ani bukan orang anu lah. I think kalau ikut dari list tadi Ani masya-Allah lah. Habis tu. Pegang tangannya, Bang. Ding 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 ding. Low budget. Aku ketawa aku ni kurang sikit lah. Orang yang ada di sini. Oke nih, ketawa aja nih kan. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan. Kita nih jumpa lagi di episode kali ini di ATM Login. ATM Login. Yeah. Satu rancangan parodi, podcast parodi from our negara jiran yang kami hormati, yaitu di negara Indonesia. Shout out to Om Dad, Hamid Jaafar and Leonardo. Terus ya, oke, sorry. Kita ni hari ini ada bersama dengan seorang jejaka yang handsome, Masya Allah. berdada lebar, kurang lebih. Assalamualaikum Ustaz. Selamat datang Ustaz. Vivi take over. Sebelum masuk skrip, this is such an honor lah. Pasal ada cerita lah sikit. I've been a big fan of you masa start imam di Jamek, because I used to live nearby Jamek juga. So mendengar you bacaan tu, Masya Allah lah, macam selalu di Ani ngefans ni, jarang ni aku ngefans ni. Starstruck, yes. Selalu ditunggu-tunggu lah kalau jadi imam apa, Masya Allah. Kemudian ada satu hari, ingat Khalid datang, I was the one yang mengiringkan, and then si Khalid Chan ni, imamnya atau macam mana, ustaz kali yang panggil kita. Imamnya ataupun ustaznya, do you know this guy? And you said, Indah. Burn. Punch. Alhamdulillah. Lepas satu kenal lah. Alhamdulillah. Tu doakannya. Ya, start berhabis lah, because Masya Allah, dari segi penyampaian, tazkirah apa, Masya Allah. And then rupanya ada kali ya, you put it in your background. Ada. I didn't mention it was just there. Ya. Dah apalah. Okay, Ani bukan orang lah. I think kalau ikut dari list tadi Ani Masya Allah lah. Habis tu. Pegang tangannya, Bang. Masya Allah. Okay, pertama-tama TTR. Pertama-tama bisa enggak kenalin dan share untuk viewers kita, mungkin bagi viewers Indonesia dan Nusantara, siapakah Ustaz ini? And fun fact, dengar dari orang, Ustaz ada keturunan dan sedikit lurus Indonesia. Lurus kan? Okay, bismillah Ustaz. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahu wa wala Pertama sekali, ini merupakan satu penghormatan juga untuk diri saya sendiri. Boleh dijemput di podcast ini. Yang kedua, sebelum terlupa, ingin mohon maaf lambat kenal. Mudah-mudahan tidak diambil hati ya. Alhamdulillah. Secara ringkas, nama saya yang diberikan nama panjang. Kalau dulu Awang Kuah, sama macam Awang Kuah Lai sebelahan. Sekarang oleh kerana sudah beristri dan berkeluarga, digunakan cahaya mata. Pada kebiasaan di Brunei ditukar lah tuh Pangeran Ahmad Faris Ramadhani bin Pangeran Haji Salahuddin. Menjawab kenyataan yang disebutkan tadi, bahwasanya adakah saya ini memiliki talian darah ataupun kekeluargaan dengan Indonesia, jawapannya memang benar, memang betul 100%. Karena ayah saya orang Brunei Tulen, ibu saya asli Indonesia, asli Jakarta Selatan. Jaksel. Masya Allah. Lebih tepatnya lagi tinggalnya di Tebet, Jakarta Selatan.
Jadinya dulu waktu Ramadhani ini pun, Ramadhani dikasih nama Ramadhani ini dari dulu asalnya ibu saya, ataupun kita panggil sebagai babu lah di sini ya. Tapi kalau sebetulnya babu itu di Indonesia kasar sedikit. Babu itu kalau di Indonesia macam pembantu rumah. Di babu di sini biasanya kalau macam awangku pengiran-pengiran biasa memanggil mama ataupun ibu itu dengan panggilan babu. Saya gunakan ibu lah di sini. Asal nama Ramadhani ini bunyinya memanglah dulu selalu dikaitkan dengan artis Indonesia, Nia Ramadhani itu. Dari sana kadang-kadang orang boleh terklik lah, macam ada campuran kah? Di sini asalnya ibu saya dulu ia fans sama salah seorang penyanyi di Indonesia namanya siapa nih ya? Faris RM. Faris RM namanya. Kalau tidak salah. Dari Faris RM itu mama ataupun ibu saya mencari tahu apa arti nama Faris itu kan. Faris. Dicari nama dalam Islam, ternyata artinya bagus. Ambil Faris. RM itu RM apa yang sesuai dengan RM-annya. Tekeduhong tak apa, ndak tahu bahasa Brunei. Tekeduhong tak, saya tu lahir di bulan Ramadan. 14 Ramadan 1413 Hijrah. Lagi patah ni 14. Lagi patah ni. Inilah Ramadan itu pun ditaruh untuk nama saya, alhamdulillah. 4 hari ni. Alhamdulillah. Jadi ngamlah di sana soalan keduanya. Ya, namanya sempena kelahiran di bulan Ramadan ya. Iya. Dan nama saya ini juga dikatakan panjang. Biasalah tahun 90-an anak-anak yang lahir 90-an memang nama panjang Mesti panjang lurus. Itu pasal nama ini ada cerita cali sedikit lah. Waktu saya dulu melanjutkan pengajian, alhamdulillah dengan izin Allah dan karunia daripada Allah Subhanahu Wa Taala, saya diberi peluang dan rezeki keizinan untuk melanjutkan pengajian di Republik Arab Mesir di Al-Azhar. Di sana di mana-mana negara Arab lah, nama bisnis orang ini pindik-pindik saja. Itu Ahmad saja, Mustafa saja, Ali, cuma itu saja. Joshua. Tiba-tiba datang awangku Ahmad Faris Ramadhani. Pendek cerita, waktu saya lulus pengajian di sana kan membuat sijil atau sijil kami bertulis tangan masih itu di sana, masih style lama. Waktu kan buat nama tu, saya beritahu nama saya awangku Ahmad Faris Ramadhani bin Pengiran Haji Salahuddin. Kata yang menulis ni, namamu sajanya. Namamu saja. Awangku Ahmad Faris Ramadhani. Namamu sajanya. Itu sudah nama tu. Seorang 4 nama. Seorang 4 nama. Saudara bapa dah. Penasab saudara. Biasa katanya macam Ahmad bin Muhammad bin Mustafa, cuma itu sajanya. Jadi semua tuanya awangku Ahmad Faris Ramadhani, nama kamu seorang katanya. Ya betul, nama saya seorang. Katalah palinglah yang buat nama. Biasa nama satu baris jadi 2 baris. Itu salah satu cerita ringkas lah mengenai ini. Mantap, masya-Allah. So Anis, since it's your birthday kan, bulan birthday lah ya. InsyaAllah. Pasti kan panggil khusus pengiran Ramadan ni. Patut kan? In fact di Mesir Ramadan ni. kan saya akan pegang Ramadan. Ramadhani itu kalau sebetulnya kalau Macam- Ramadhani itu kalau dalam bahasa Arab, penggunaan bahasa Arab, Ramadan ini tidak boleh ditambah Ramadhani sebenarnya. Sebenarnya. Ya, mamnu' min as-sarf. Ya, tidak dapat dibariskan. Kata khas kata. Ya. Ramadan saja. Ramadan. Dan yang subhanallah ada boleh menambah sini. Boleh. Waktu saya datang di sana, salah seorang guru saya baru saja hari Jumat lepasan ini baru saja meninggal dunia. Dan Allah merahmati, mencuci rahmat kurang beliau insya-Allah. Namanya Syekh Hasan Muhammad Rajab. Guru pertama saya waktu datang di sana. Kemudian apabila masuk ke kuliah, berjumpa lagi dengan salah seorang pensyarah namanya
Khalid Sya'ban. Jadinya di sana bertamulah 3 bulan. Guru saya Rajab, yang seorang lagi Sya'ban, datang saya Ramadan. Nah, dia Syawal. Itulah. Nak kau tahan ni. So, kalau ni ada, can share lah to us like something amalan yang simple. Kalau biasanya kan kalau kita faham, kefahaman kita ni lah, menyambut ya happy birthday to you yang berlagu atau berdian apa tu Islam ajaran kita ni, bukan ajaran Islam. So, can you share ni yang sepatutnya lah dibuat oleh seorang Muslim menyambut hari kelahirannya? Ini amalan. Okay. Menyambut hari kelahiran kita ni manusia apabila bertambahnya umur kita ni itu merupakan salah satu nikmat besar. Itu nikmat besar, apatah lagi dengan bertambahnya umur kita ni itu Allah bagi kita ni nikmat sehat. Allah bagi kita ni nikmat kecukupan, masih ada keluarga di sisi kita ni dan seumpamanya, sudah satu nikmat yang besar yang dapat kita ni ganti dengan apapun. Sebab dengan bertambahnya umur itu bertambahlah juga peluang kita ni untuk mendekatkan diri kita ni kepada pencipta kita ni Allah Subhanahu wa taala. Jadinya salah satu ataupun di antara cara kita ni sebagai hamba Allah, kita ni dikurniakan umur, nikmat umur yang panjang. Yang pertama sekali, indah lain dah bukan memang kita ni perlu bersyukur. Bersyukur. Jadinya dengan kita ni bersyukur, apa janji Allah, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, aku tambah nikmat itu. Maksudnya nikmat umur itu mungkin Allah akan tambah lagi. Extension. Mungkin maksudnya di sana ditambah dengan menambah kebaikan-kebaikan dalam umur kita ni. Kemudian yang kedua, setelah kita ni bersyukur, perlu kita ni zahirkan kesyukuran kita ni, yang mana Allah tambahkan umur kita ni itu, kita ni gunakan umur tersebut untuk melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah, disukai oleh Rasulullah. Dan dengan kita ni melakukan perkara tersebut, pasti umur kita ni yang ditambah tu, yang diberi oleh Allah tu akan diberkati. Dan apabila kita ni dapat keberkatan, barakah ni artinya ziyadatu khair ataupun bertambahnya kebaikan. Maksudnya apabila dalam umur kita ni tu, kita ni ada sehat, Allah tambahkan kesehatan. Dalam umur yang diberi Allah tu kita ni ada rezeki, Allah tambah rezeki. Dalam umur kita ni tu Allah bagi kita ni mahabbah, sakinah, rahmah di dalam keluarga kita ni, Allah tambahkan perkara tersebut dalam keluarga kita ni. Berapa orang kita? Apa tu? Kita siapa berapa orang? Berapa Sakinah, rahmah. rahmah. 3 orang tu. Masya-Allah, itulah bersyukur. Kemudian kita ni gunakan umur yang Allah tambah itu dengan melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah, yang mendatangkan cinta Allah kepada kita ni, menguatkan lagi cinta kita ni kepada Allah. Dan yang ketiga, elakkan daripada melakukan perkara-perkara yang syubhah ataupun yang kalau kita ni tidak tahu kepastiannya, jangan diikut. Jangan tahu, walaupun ia menjadi trend pada ketika ini, menjadi trend kita ni zaman ini, jangan diikut. Sampai kita ni tahu kepastiannya, oh ini ada kaitan dengan agama, silahkan buat. Jadi perkara harus. Jadi perkara harus. Kalau ragu-ragu, kalau ragu tinggalkan saja. Da'ma yaribuka ila ma la yaribuk, kata Rasulullah. Tinggalkan apa yang meragukanmu kepada yang tidak meragukanmu. Jangan sampai kita ni man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Apabila kamu menyerupai sesuatu kaum itu, maka kamu tergolong daripada kaum tersebut. Itu yang kita ni tidak mahukan. Jadi itulah saja mungkin secara ringkas. Kalau kita ni tunjukkan rasa syukur bersyukur, tunjukkan rasa syukur itu dengan perbuatan kita ni. Kemudian kita ni elakkan daripada mengikut perkara-perkara yang indah sepatutnya. InsyaAllah. Rekod dah? Wallahu a'lam. Okay. Alhamdulillah. So maknanya macam paling simple pun macam like selamat, betul. kesyukuran. Itu sangat dianjurkan. Itulah tu ya. So kami kena jemput ni birthday kita. Habib. Tadi kami kena jemput ni your birthday soon. Datang saya ke Jamik Sungkai ya. InsyaAllah 14 Ramadan kan. Kan kita kan bukan Ustaz lagi mau umrah ya. InsyaAllah. Doakan. Dan dipermudah. So next question will be question Kumase.
masih fokus on script maksudnya. Menang ini. Kalau ia selepas sungkai podcast ni semangatnya lain. Sebelum sungkai ia macam tawaduk sikit. So season login cerita yang program yang kami tiru ni, login tahun yang lepas, dorang selalu menggunakan ayat laula murabbi ma'araftu rabbi. So boleh kita you share kepentingannya in our way to merapati ataupun menuju jalan menuju kepada orang Rabbi ni, Allah ni. Can you share anything like simple as orang Gen Z boleh faham, orang yang basic agamanya rendah boleh faham? Okay. InsyaAllah. Laula murabbi ma'araftu rabbi. Kalau kita ni artikan ia dari segi bahasa, kalaulah bukan kerana guru, tidaklah aku kenal Tuhanku. Kalaulah bukan kerana guruku, tidaklah aku kenal Tuhanku. Maksudnya di sini dalam kita ni hidup ni, kita ni hendak akan lepas daripada diajar ataupun dididik oleh mana-mana pihak sekalipun. Kalau nada yang membimbing kita ni, kalau kita ni tinggal dalam hutan, hendak kita ni kena dapat membaca. Bercakap pun dah kena pandai. Jadi kucing tu. Jadi Tarzan macam Kapten Tarzan tu mana pandai cakap. Sebenarnya. Ia mengikut cakap, siapa yang mendidik ia? Cakap gorila tu diikutnya, cara bercakap, cara berjalan. Ya, kita ni dalam hidup hendak lepas dari guru, dan guru yang paling awal sekali mendidik kita ni, paling utama sekali dalam dan bukan adalah kedua ibu bapa kita ni lah. Itulah sebab waktu kita juga ulama mengatakan kita ni kadang-kadang kalau kita ni beramal, walaupun kita ni indah niatkan untuk kedua ibu bapa kita ni, apa saja kita ni buat, sembahyang kah, baca Quran kah, walaupun kita ni indah niatkan, kadang-kadang kita ni niatkan disuruh niat untuk ibu bapa, tapi sekalipun kita ni indah niat, ibu bapa kita ni tetap ampit pahalanya. Sebab dengan bis dorang walau bis dorang yang bukan mengajar kita ni, bis dorang yang mengantar kita ni ke sekolah untuk dapat belajar. Walau bis dorang indah pandai mengaji, indah dapat mengajar kita ni mengaji, bis dorang antar kita ni ke sekolah untuk kita ni dapat mengaji, pandai mengaji. Macam sekarang ya. Cuma itulah artinya apapun kita ni lakukan, sekali kebaikan sekalipun kita ni niatkan untuk kedua ibu bapa kita ni, oleh kerana mereka tu guru pertama kita ni, mereka yang ampit pahalanya sampai bila-bila. Man sanna sunnatan hasanah falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dah min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'. Barang siapa yang mengajarkan, memulakan satu kebaikan, kemudian kebaikan itu diamalkan oleh seseorang tersebut, pahalanya ampit juga orang yang mengajarkan. Kemudian apabila seseorang itu lagi mengajarkan pada orang lain, dan amalan ini berterusan sampai bila-bila, sekalipun orang yang pertama mengajarkan ini sudah hendak meninggal dunia, selama mana amalan itu dijalankan, ia mendapat pahalanya. Kira jariah. Amal jariah, pahala jariah. Kemudian tanpa guru kita ni tidak akan kenal Allah Subhanahu wa taala. Ini satu ungkapan yang saya sangat setuju dengannya. Kadang kita ni belajar ikut peringkat. Kadang waktu peringkat rendah, alum kita ni tahu nilai ilmu itu. Nilai ilmu. Bermain saja. Belajar pun karena antar ke sekolah, karena suruh indong. Kemudian peringkat menengah pun Cinta. Bercinta dan seumpamanya itulah. Kemudian kadang-kadang apabila masuk ke peringkat institusi pengajian tinggi, kadang-kadang baru seorang pelajar ataupun mahasiswa itu ia akan sadar bahwasanya berguna benar ilmu ini. Dan kerana bertambahnya ilmu kita ni dari peringkat kepada peringkat yang lain, sehingga peringkat yang lebih tinggi, dari sana kita ni kenal diri kita ni bahwasanya kita ni indah memiliki apa-apa. Sebenarnya. Langsung ada ilmu. Makin banyak ilmu kita ni, baru kita ni, rupanya aku ni masih cetek, masih bodoh, masih jahil. Masih jahil. Dan setiap kali bertambah ilmu kita ni, itulah yang kita ni rasa. Sebab itu dan makin bertambah ilmu kita ni, baru kita ni sadar bahwasanya subhanallah, ilmu kita ni cemana pun kita ni mencari ilmu di dunia ni, betapa banyak pun ilmu kita ni kaut di dunia ni, masih lagi banyak ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam penghujung surah Al-Kahfi, kita ni selalu baca hari Jumaat. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kalaulah sekiranya laut yang ada di dunia ni kita dijadikan sebagai dakwat untuk menulis ilmu Allah, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, akan keringlah seluruh laut di dunia ni dan ataupun belum lagi habis untuk kita ni menulis ilmu Allah. Dan kita ni selalu ingat, setiap kali kita ni merasa kita ni berilmu, aku ada ilmu, pasti ada lebih orang yang berilmu, pasti ada lebih orang yang berilmu, pasti ada lagi guru kita ni, dan kita ni akan dapat dibandingkan 1000 orang alim, 1000 ulama yang ada ketika ini, alum lagi dapat dibandingkan, kata guru kami, dengan seorang ulama dari kalangan salafus salih, Imam Syafi'i, Imam Bukhari. Dan dari sana kita ni tahu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, dan di atas setiap orang yang memiliki ilmu itu ada alim yang maha mengetahui, yang memiliki segala ilmu. Dan dari kita ni belajar dengan guru, kenallah kita ni dengan Tuhan kita ni Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Dalam Dalam. dalam. Tapi gue lagi interesting yang tadi Yang apa tu? bilangnya Ustaz, enggak semestinya seorang ibu bapa itu yang mengajarkan. Kadang-kadang kan kita sebagai ibu bapa di pressure, kena baca, ajar bismillah, ajar ini, ajar ada ini. memo lagi tu dari sekolah. Dear parents, sila make sure your kids sudah hafalnya surah Al-Baqarah. Ada banyak nih. 200 lebih ayat saja nih. Masya-Allah. Pressure loh. Pressure. KG1 ni baru. Yalah, tapi kan kata Ustaz tadi, walaupun kita sebagai anak tidak meniatkan untuk auto sebab ibu bapa yang mengantar kita sendiri kan, masya-Allah. Dia pun dia yang membesarkan kita dari awal kan. Iya. Macam bagi alum pandai bercakap, diajar bercakap. Alum pandai berjalan, dibimbing berjalan. Wah. Jadi Ustaz ini izin tanya ya, kan dakwah ini kan banyak platformnya. Terlebih lagi sekarang di zaman social media, zaman TikTok apa sekarang, malahan ada yang menyampaikan dakwah melalui komedi. Dan ada juga, dan kadang perlu bisa share gimana adab-adabnya ya untuk mengongsikan dakwah melalui komedi dari perspektif Ustaz lah. Dakwah merupakan satu perkara yang amat dituntut dalam kita ni hidup bermasyarakat. Contohnya. Sebab kita ni satu umat yang Allah katakan sebagai sebaik-baik umat. Dan Allah katakan kita sebagai sebaik-baik umat itu dengan sebab-sebab tertentu. Kenapa kita menjadi umat yang terbaik? Sebab Allah katakan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sebab apa? Kenapa kamu merupakan umat yang paling terbaik yang pernah dikeluarkan di kalangan manusia? Kerana kamu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu mengajak manusia kepada perkara-perkara kebajikan, ma'ruf, kamu menghalang manusia daripada kemungkaran, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara perkara yang membuatkan kita disebut oleh Allah sebagai sebaik-baik umat ataupun umat yang terbaik. Kerana apabila kita melakukan perkara tersebut, barulah kita layak untuk mendapatkan title khairu ummah. Tapi jika kita tidak melakukan amar ma'ruf nahi munkar, kita tidak layak untuk mendapatkan title khairu ummah tersebut. Jadi, dan Allah dalam ayat lain mengatakan wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah ada segolongan daripada kamu ummatun yad'una ilal khair, mengajak manusia kepada kebaikan, membawa mereka kepada perkara ma'ruf dan menghalang mereka daripada kemungkaran untuk kita mendapatkan kejayaan hidup bermasyarakat. Jadinya dakwah ini merupakan satu perkara yang penting dalam hidup bermasyarakat. Bukan setakat sesama muslim, tetapi juga lebih lagi untuk sesama non-muslim, Islam dan juga yang bukan Islam. Ini yang lebih penting. Kerana dakwah ini apabila kita perhatikan, Allah berfirman, "Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Tidak ada perkataan seseorang itu yang lebih baik daripada perkataan yang mengajak manusia kepada Allah. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Perkataan yang terbaik adalah perkataan seseorang itu yang mengajak manusia kepada Allah. Maksudnya di sini, walaupun
Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah SAW, mentafsirkan ayat ini. Yang dimaksudkan adalah para muazzin, orang yang azan, Bilal, kerana mereka melaungkan azan untuk memanggil manusia beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun ada juga ulama-ulama yang lainnya menganggap bahawasanya dakwah ini, da'a ilallah ini adalah dengan kita mengajak manusia dengan cara apapun. Yang penting kita membawa mereka menuju kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah dakwah. Dakwah maksudnya kita mengajak manusia kepada Allah, kepada jalan yang disukai, diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun dalam Islam juga ada Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita panduan untuk berdakwah. Seperti mana firman-Nya, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Bawalah, ajaklah manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara apa? Dengan hikmah. Dengan hikmah ini maksudnya di sini kita lihat keadaan, siapa tempat kita berdakwah. Kalau non-muslim ada caranya, kalau orang tua ada caranya, kalau dengan anak-anak kecil ada caranya. Jangan dengan anak-anak kecil. Ulama ni, Dr. Ren mengatakan dalam kitab ni, hadis riwayat dia akan faham. Kanak-kanak ia akan ambil straight to the point. Macam lain dah bisa itu buat macam tu. Dah bisa itu dalam agama kita ni, bisa kita ni buat macam mana. Biar nanti lambat laun apabila ia sudah dewasa, ia akan tahu sendiri. Oh, rupanya yang kena ajar oleh indongku dulu ada dalam agama, ada dalilnya rupanya dalam agama. Tidak perlu kita ni terangkan dalil waktu ia masih belum mencapai akalnya untuk menerima dalil tersebut. Hafal gitu. Hafalkan ni sayang, hafalkan. Hafalkan dalil. Auzubillahi minasyaitanir. Kita ni ikut. Itu namanya hikmah. Atau hikmah. Kira hikmah. Hikmah ni yang akan membawa menjentik hati manusia. Bukan kerana kita berdakwah tu atas keterpaksaan ataupun ingin menaikkan nama kita ni sebagai pendakwah. Tapi dakwah kita tu perlu ikhlas dan penuh dengan hikmah supaya ianya mudah masuk ke hati manusia dan mudah diterima dakwah kita ni tu. Kemudian dalam Islam kita ni tidak dilarang untuk berhibur. Berhibur mengikut batasan syarak yang telah ditetapkan oleh syariat kita ni. Sedangkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri juga pernah bergurau senda, berhibun dengan para isteri baginda, para sahabat baginda. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah melampaui batas gurauan tersebut. Sehingga kan ada dikatakan bahwasanya dhahkul anbiya at-tabassum. Ketawanya para nabi itu adalah senyum. Maksudnya di sini tidak pernah ketawa mengeluarkan suara terbahak-bahak. Ketawa nabi, para nabi itu sudah senyum, nampak gigi. Nampak gigi. Itu sudah ketawanya. Kalau ia gali hati, senyum teganya tu sampai nampak gigi. Maksudnya di sini hiburan ataupun komedikah apakah memang dah dilarang dalam Islam selama mana ia tidak terkeluar daripada batasan syariat kita ni. Apatah lagi kalau zaman sekarang ni orang lebih cenderung ataupun lebih suka mendengar tentang komedia ni, menggunakan platform komedia ni, indah salah kita ni masukkan, selipkan dakwah adaptasi dalam komedia ni. Sambil-sambil mereka berhibur, sambil-sambil mereka menyaksikan perkara yang mereka suka lihat. Dari di sana kita ni selitkan dakwah, mungkin lambat laun secara perlahan-perlahan hati mereka akan terbuka kepada hidayah, menerima hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini sepatutnya para komedian, para influencer perlu ambil peduli, ambil perhatian, ambil peka ni perkara ni. Jangan kita ni buat konten tapi konten kita ni langsung tidak ada yang mendatangkan manfaat untuk diri kita ni sendiri, apatah lagi untuk orang lain. Berikan suatu konten yang walaupun konten-konten kita ni saya sangat yakin memang habis kita punya konten yang disukai ramai, jadinya selitkanlah dakwah walaupun sedikit, walaupun hanya 10%, asal ada dakwah di dalamnya. Sebagai contoh, kadang cerita-cerita Allah yarham Piramli yang kita ni lihat dulu, banyak komedi tapi pasti ia ada menyelitkan pengajaran dalam ceritanya. Pasti itu banyak. Macam Ahmad Abam ya punya. Di sana boleh kita ni ambil contoh apapun komedi kah kita ni, yang penting kita ada ni
ada selitkan dakwah di sana untuk menarik manusia, untuk menarik manusia mendapatkan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika habis kita ni menjadi asbab orang lain mendapat hidayah Allah, subhanallah, habis kita akan mendapat pahala yang berpanjangan. Yang sama yang tadi amal Sama. dari Indah akan berhenti mengalir macam air paip habis kita buka, indah kita tutup. Marah jabatan khidmatan air. apa tinggi meternya kan? Maksudnya di sana air pahala habis kita akan berhenti mengalir, InsyaAllah. insyaallah. Yang penting That's answer my question. insyaallah. He answer my question. Ya. Yang mana yang last kali tu? Ya, he answer my question. Alhamdulillah. Aku dapat tanya. Kami ada link, so kami setarakan sekampung, so kami ada link. Kampung lah. Ya. Kampung. Kalau ikut ke nasab, he's my uncle. Betul. Aku tua by age saja, tapi dia tua by nasab. Tapi kenapa ada respect? Nah, Macam kurang respect. Bagus. mau macam mana respectnya? Mau gaya jumpa Ali Sufi ya? Masyaallah. Gurau aja deh. Yeah. Perlu ke hati deh. Kan main dalam. So yeah, he answer my question. Alhamdulillah, thank you so much for the nasihat yang soft. Memang soft. Ke dalam. Dalam. Iya. Jadi intinya kan kita sebagai content creator ya, hiburannya hiburan juga. Tapi ya nggak perlu direct dakwah, cuma kebaikan yang manfaat. Dari sana orang akan melihat, oh ini ada kebaikan. Dan perlu kita ingat, apabila kita memberikan manfaat kepada manusia, itulah sebaik-baik manusia ataupun sebaik-baik umat Rasulullah. Rasulullah sendiri pernah mengkhabarkan kepada kita, wa khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang memberikan manfaat kepada orang lain. manusia yang lain. Insyaallah. Alhamdulillah, masya Allah. Yang kucapkan hari itu kan tak ada kan? So, Ya tutul. so aku habis soalan. Habis soalan. Alhamdulillah, he answer everything in one go. Macam, So I just suggest for this episode kan macam, the more we learn, the more we know that kita ni tu sebenarnya tin kosong. Ya. And then sudah tadi learn that value of ilmu. Now we know that we can actually, without do macam something big pun something small, we can actually contribute to Islam and contribute to our society. Wow. Okay. Actually ada poin yang besar di sana yang dikatakan oleh saudara kita ni, berada Akib kita ni. Kalau kita ni contribute to Islam, ini salah satu perkara yang sangat besar. Kerana apa? Dengan kita niatkan sesuatu itu untuk Islam, untuk menolong agama Allah, Allah akan tolong kita. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Wahai orang beriman, jika kamu menolong Allah, menolong agama Allah, Allah akan tolong kita ni apa saja dalam urusan kita ni. Wala yansurannallaha may yansuruh. Pasti Allah itu akan menolong sesiapa yang menolongnya. Kita ni menolong Allah, contribute untuk agama Allah, Allah mudahkan segala urusan kita ni dalam usaha kita ni pada perkara tersebut, insyaallah. Macam ni lah. Macam ni. Mudah-mudahan. Pasal ni konten ini dibuat sebenarnya in a way sebenarnya menarik hati-hati, especially Gen Z. Gen Z suka yang barang macam ni. Mudah-mudahan dengan keikhlasan antum semua, InsyaAllah. Allah sampaikan matlamat tujuan. InsyaAllah, moga semua diberikan hidayah. Amin. Amin. Taufik dan hidayah. Hari ini banyak nama perempuan ku dengar. Sakinah, Mawaddah, Rahmah, Hidayah. Aisyah. Soft jokes. Jadi mau tanya sekarang Ustaz, masih mengimam di Jamek? Gua kurang nampak sekarang. Alhamdulillah, dulu waktu tahun 2018 saya memang ditugaskan sepenuh masa sebagai imam di Jamiah Asri. Jadinya dalam 5 waktu itu saya ada jadual lah untuk menjadi imam. Tapi mula pada bulan Ogos tahun lalu 2023 baruan ni lah tahun lalu saya diberikan promosi untuk menjadi ketua bahagian bimbingan dan latihan. Jadinya dengan saya memegang ketua tersebut,
saya tidak lagi menjadi imam sepenuh masa, cuma sekarang ini saya masih mengimam jika diperlukan, dan juga jika saya mau kadang Jumat subuh saya imam, waktu menyampaikan kuliah maghrib terus saya imam di sana, dan yang masih juga adalah saya menyampaikan khutbah dan juga sembahyang fardu Jumat di sana masih, alhamdulillah. Walaupun bukan sepenuh masa. Penuh masa. Pasal banyak lagi kan. Jadi ya sekarang kurang dengar ya ustaznya di mana di Jamik sana. Rakam lah. Hah? Ni sekarang mana kau dengar ni? Autoplay loop. Alhamdulillah. So kita ni sampai sudah di penghujung kan. I open for For everyone lah. For everyone. Sebenarnya banyak lagi mau ditanya tapi dari segi Qurannya. Ustaz insyaallah. Hafiz. Alhamdulillah, hadza min fadli rabbi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mau alhamdulillah. Insyaallah. Kita doanya ya Ustaz. Sama-sama. Ya. Mudah-mudahan kita semua dijadikan Allah sebagai ahlul Quran. Ahlul Quran. Sama ada penghafaz ataupun bukan, yang penting kita ya ahlul Quran ini tidak semestinya seseorang itu hafaz Al-Quran, tapi sesiapa sahaja yang ingin selalu bersama Al-Quran, membaca Al-Quran, dan yang paling penting sekali beramal dengan isi kandungan Al-Quran, itulah yang dikatakan sebagai ahlul Quran, yang dikatakan sebagai ahlullah, ahli kerabatnya Allah, ahli istimewanya Allah Subhanahu wa taala. Kira Habib betul iya. Habib Allah lah. Kan? Kekasih Allah. Memang orang yang dekat dengan Al-Quran memang kekasih Allah. Habib Hadi. Amin. Karena itu orang yang Allah turunkan Al-Quran kepadanya dipanggil sebagai Habibullah, kekasih Allah. Habibullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Jewels ada gitu. Ada iklan tu untuk raya sekarang. So anyone you guys, any question, any inquiries? Ya. Mungkin gue mau nanya ya Ustaz, izin ya, mau izin. Silakan. Ini gue amat tertarik ke para ahli sufi ya, kayak ya Maulana Rumi, karena gue teringat pas terdengarnya kalam Imam Syafi'i dalam mencintai orang soleh itu, kita juga termasuk golongan mereka. Jadi dalam perkara ini Ustaz, di zaman kita yang sekarang ini, gimana kita mau mengimbangi yang mau dicintai gitu kan, orang-orang yang dicintai itu gitu. Ya, dalam kita hidup di dunia ini sebagai manusia, kita dituntut untuk saling kasih mengasihi, cinta mencintai. Rasulullah juga pernah mengingatkan kita, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Orang yang suka mengasihi itu, mencintai itu, dikasihi oleh Ar-Rahman yang maha mengasihi. Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama. Kasihilah mereka yang ada di bumi, nescaya engkau akan dikasihi, dicintai oleh mereka yang ada di langit, Allah dan para malaikatnya. Jadi cuma dalam arti cinta ini, kita perlu cinta kepada siapa? Kalau mengikut urutan yang paling tepat, pertama sekali sepatutnya cinta kita yang utama adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, cinta kita perlu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehingga aku lebih dicintainya daripada kedua orang tuanya, anak-anaknya, dan seluruh manusia sekaliannya. Itu yang nomor 2. Yang nomor 3, cinta kepada sesama manusia. Manusia yang bagaimana? Manusia yang kita lihat bagaimana kedekatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan tadi Rasulullah memang tidak ada yang melebihi dekatnya Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa taala, memang tidak ada manusia yang lain yang mengalahkan kedekatan tersebut. Memang Rasulullah yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala kita dapat melihat. Salah satunya adalah ulama. Karena ulama ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ulama warathatul anbiya. Para ulama ini merupakan pewaris Nabi.
Kerana para rasul, para nabi tidak mewarisi dinar ataupun dirham, innama warathul ilm. Innama warathu ilman atau kama qala. Mereka mewarisi ilmu. Jadinya siapa yang memiliki ilmu dialah pewaris nabi. Dan dengan ilmu ini seperti mana perbincangan kita yang sebelum tadi, yang awal tadi, orang yang memiliki ilmu pasti ia kenal dengan Tuhannya. Dan dengan ia memiliki ilmu pasti ia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itu kita perlu mencintai orang yang memberikan kita ilmu ini, yang membuatkan kita kenal Allah, membuatkan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu yang paling pertama membuatkan kita kenal dengan Allah, kenal Allah itu sebagai Tuhan kita, kenal Nabi Muhammad itu sebagai Nabi kita, adalah kedua orang tua kita. Cinta perlu kita utamakan kepada kedua orang tua kita. Kemudian jika kita memiliki pasangan, pastikan kita sebagai orang yang merasa, jika kita merasa pasangan kita, suami ataupun isteri kita, nampak seakan-akan mereka itu tersesat ataupun jauh dari jalan Allah Subhanahu wa taala, kita memiliki keupayaan untuk membimbing mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala, sehingga membuatkan kita boleh mencintai mereka kerana kedekatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah cara kita menzahirkan cinta kita kepada mereka, dengan kita mengajak mereka untuk mendapatkan kebahagiaan bukan setakat di dunia ini. Kita ajak mereka, kita bawa mereka untuk sama-sama mendapatkan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak. Kemudian yang paling penting juga, duduklah bersama orang-orang saleh, orang-orang alim, ulama yang mudah memberikan kita nasihat, ringan memberikan kita nasihat. Duduk bersama mereka, kerana ini juga merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Setelah Allah memerintahkan kita untuk bertakwa, wa kunu ma'as sadiqin, dan duduklah bersamalah dengan orang-orang yang benar hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti Imam Syafi'i sendiri mengatakan, kadang-kadang kita malu untuk berada di samping ulama. Siapa aku? Aku ni banyak dosa, aku ni banyak. Siapa aku kan salam tangan ulama? Siapa aku kan duduk bersama ulama? Imam Syafi'i sendiri mengatakan, uhibbus salihin wa lastu minhum. Aku mencintai orang-orang soleh sekalipun aku bukan di kalangan mereka. Subhanallah, tawadhu'nya Imam Syafi'i. Ia mengatakan, aku cinta orang soleh sekalipun aku bukan di kalangan mereka. La'ali an anala bihim syafa'ah. Mungkin boleh jadi kerana cintaku kepada orang soleh, aku mendapatkan syafaat mereka di akhirat kelak. So, kalau kamu lihat bulan pemirsa, aku dulu lagi rapat daripada SPB lah. Dan juga Adab. untuk menunjukkan cinta kita kepada orang-orang saleh, orang-orang ulama, kita contohi mereka. Sebagaimana kita diperintahkan untuk mencontohi, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kerana ulama itu merupakan pewaris para nabi, kita contohi mereka. Walaupun kata As-Sahrudi pernah mengatakan, fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Contohilah mereka, yakni orang-orang saleh, sekalipun kamu tidak dapat seperti mereka, tidak sama seperti mereka. Fa inna tashabbaha bil kirami falahu. Karena sesungguhnya mencontohi sesuatu kemuliaan itu akan berhujung kepada kejayaan di dunia dan di akhirat. Contohi, ikuti ulama kita, insya-Allah. Insya-Allah. Wallahu a'lam. Wah, dalam dalam hari ini. Insya-Allah. Aku pun payahkan membagi punch. Oh, punch mo kena tindas hari ni, kena bagi beria. Malaikat bagi beria. Habis kau. Jangan karena kecemuk orangnya. Dia mempertek kau, mempertek kau. So, alhamdulillah. Alhamdulillah, insya-Allah, We insya-Allah. had the ends. Yeah. Apa? Yeah. To apa namanya? I mean, today's episode is really. Yeah, it's really It's really sampai. I mean, yeah. Masya Allah. Walaupun And then rancang. I also amazed with him because
we've been together since kami damit sama-sama. Ya banyak. Apa dan So, tak macam ada tu kan. So kami rapat. Nampak macam kamu lihat kan, kami tu sedarah sebenarnya. Masya Allah. Adalah tu riak tu. Aku diam saja tau. Aku biarkan kau. Ya, Randy akan menangnya. Okay, FB nanti kau. Esok giliran aku. Alhamdulillah kita sampai di hujungnya. Syukran, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kembali. Terima kasih kembali. Alhamdulillah. So hopefully everything yang ada dalam episod ini sampai ke hati-hati yang Allah bukakan hati. Amin. Allahumma amin. So kita sampai lagi, jumpa lagi di episod akan datang. Esok. Esok. So kita ni end dengan, aku pasal in the mood lah ya. Kita end dengan surah Al-Asr dan tasbih kafarah. Mudahan apa yang tadi buat mendapat keampunan juga kalau ada silap dan salah dari Allah SWT. Amin. Junjung. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Alhamdulillah. Ya Allah yang berkat dengan Sama-sama. Gambarkan lah. Alhamdulillah. Boleh.